Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Jesús Fernando Tineo Fernández y el día de hoy vamos a traerles un video sobre la exploración física del aparato respiratorio parte 2. Es decir, vamos a incluir esta vez lo que ocurre con respecto a la perfusión y a la auscultación, y para ello se va a requerir un estetoscopio sí o sí. Bueno, entonces recordemos de que este video corresponde a la asignatura de estructura y función en el curso de fisiología. Sin nada más que decir, empezamos. Para empezar con lo que corresponde a la percusión, vamos a pedirle a nuestro paciente que se ponga en la posición de Chadwick Boseman. Muy bien, entonces aquí se nos va a facilitar mucho más con lo que corresponde a la percusión, y vamos a fijar unos 6 puntos imaginarios alrededor de la escápula, ¿no? Alrededor del omóplato, como lo conocen ustedes. Entonces vamos a fijar primero acá y vamos a ir golpeando con nuestros dos dedos. Y sobre uno aplicamos la misma fuerza hacia este lado. Procuren siempre usar la misma fuerza. Ahora, con lo que corresponde a la auscultación, vamos a necesitar el uso justamente de un estetoscopio, y con el diafragma del estetoscopio nos vamos a fijar en los ruidos que hace mientras que respira en los 6 puntos que se había marcado imaginariamente. Procuren hacer este proceso en silencio. Respira. Este proceso lo pueden realizar primero en un hemitórax y luego en otro hemitórax. Entonces, después de haber terminado con la parte posterior, vamos a hacer exactamente lo mismo en la parte anterior. No vamos a guiar, o si queremos hacer en este caso lo de la percusión, vamos a guiarnos a nivel de la clavícula hasta el esternón. Vamos haciendo exactamente lo mismo. Vemos justamente las vibraciones. Tal vez no se escucha, pero desde acá, pero sí se siente bastante un sonido así como de vacío. Entonces procedemos a hacer exactamente lo mismo con la auscultación. Se recomienda que este proceso de la auscultación se realice con la persona sentada echada, debido a que hay una mayor relajación, pero vamos a hacer exactamente lo mismo por donde marcamos. Con el diafragma de nuestro estetoscopio lo tenemos que respirar. Muy bien, gracias por ver. Esta ha sido la continuación al video que se hizo anteriormente, y probablemente se esté publicando el mismo día por cuestiones educativas e institucionales. Así que, bueno, gracias por ver y hasta la próxima.